Para sa kalag ni Roque Asenterisita, dulot ni Delia de Lima Jacob. Para sa kalag ni Gleseria Balbis, asin Vicente Balbis, gabos ini ininudulot ni Wilson Balbis. Para sa kalag ni Reverendo, asin Misa Kumon, gabos ini idinudulot ni Mrs. Nena Margate and family.
Diyos marahay na aga po, giraray sa Indugabos, mga tugang. Ngunyan po, nasa ika-15 Domingo na po kita kan ordinaryong panahon. Kita gabos, tinatawan nin misyon ihiras, an katotoohan, manunungod ki Kristo. An misyon na ini, dapat na utubon niya to bilang mga binunyagan na Kristiyano. Bakong pagsayuma, kundi tudok sa buot, na pag-ako kan misyon na iyo an ipinapahayag kan liturhiya na satong siniselebrar. An misa pongunya na pagkaaga, papamayuhan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, iyo po si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po kita gabos, asin maugman niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang sa bertud kan bunyag,
kita naging mga disipulos o tagasunod ning kagurangnan. Kita itinuturing na mga Kristiyano, nagsusunod kay Kristo asin sa mga bagay na sa iyang pinapahalagahan. Asin kita sinusugoon man na ipagpahayag, ipagbalangibog ang mga bagay na sa tuyang nanuudan sa iya, sa tuyang pagkikisumaro sa iya. Lugod kita makasimbag sa pangapudan na iya ning kagurangnan, maging mahuyo sa satuy asin maging bukas sa pagsimbag sa pangapudan na iyan na maging mga apostoles ng kagurangnan. Matugang akontaan sa tong mga kasalan, tangani magkanugo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod ka mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos sa makakamhan, asin pakapatawadaan sa to mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sin sa dagat katulinungan, sa mga taong kanahayan ko. Mamibi kita, O Diyos na nagpapahiling kan liwanag nin sa imong katutuuhan sa mga nalagalag na makabalik sinda sa dalan. Tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod na itong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon, asin itong mga angay digdi sunodon. Uli Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita gabos para sa paghinanyog kan liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ipinapahayag ang manunungod ki Propeta Amos na tinauanin doon na siya inapod kan Diyos
asin yaon an sa iyang tudok sa buot nakasimbagan sa pangapodan na ini. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Si Amaseyas, padi sa Betel, nagsabi kay Amos, "Parahula, lakaw, magdulag ka pasiring sa daga nin Huda. Magkakan ka duman ka manghula. Sa Betel, daigi ka na maghula. Huli ta sanktuaryo ini, kan hade, asin harong kan kahadean." Nagsimbag si Amos kay Amaseyas, "Bako akong profeta, bako man akong aki nin profeta, kundi bakero ako, asin para ataman nin si Komoro. Kinua ako kan kagurangnan sa hudyan kan kawan, asin sinabihan ako kan kagurangnan, lakaw, magprofesiya ka sa banwaan kong Israel." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan, pahilingan sa mo ang sa imong pagkaherak, asintawan sa mo ang sa imong pagligtas. Kagurangnan, pahilingan sa mo an sa imong pagkaherak, asintawan sa mo an sa imong pagligtas. Dadangugon ko kung ano ang isasabi kan Diyos. Tamataram ang kagurangnan, nin katuninongan sa iyang banwaan, sa mga maimbod sa iya. Totoo, harani sa may pagkatakot sa iya, ang tabang niyang kaligtasan. Tanganing mag-erok ang kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, pahilingan sa mo an sa imong pagkaherak, asintawan sa mo an sa imong pagligtas. Ang karahayang buot asin katotoohan nagsabatan. Ang kasuripotan asin ang katuninongan nagkugusan. Ang katotoohan nagsupang sa daga. Ang kasuripotan nagdungaw halis sa langit. Kagurangnan, pahilingan sa mo an sa imong pagkaherak, asintawan sa mo an sa imong pagligtas. Taan kagurangnan man magwawaras nin karahayan, asin ang daga niya to magbubunga. Ang kasuripotan maglalakaw sa atubang niya, gigibuhon niyang dalan ang sa iyang mga inagihan. Kagurangnan, pahilingan sa mo an sa imong pagkaherak, asintawan sa mo an sa imong pagligtas. Sa ikaduwang babasahon, ipinapaabot sa tuya ni San Pablo na bilang mga Kristiyano, kita inaapodan na mabuhay na may pagsakit sa Ebanghelyo. Kaipuhan na padagos kitang magpasalamat sa Diyos na satong paratukdo. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Epeso. Pag-umawa ng Diyos, Ama kan kagurangnan tang si Hesukristo, siya na iyo ang nagbindisyon sa to, kan gabos na espiritual na bendisyon sa mga langit nun, ki Kristo. Pinili niya kita sa iya bago tugdason ang kinaban, na maging banal asin mayong digta sa atubang niya. Sa pagkamuot, itinakda niya kita kan enot pa. Para sa kamugtakan nin aki, huli ki Heso Kristo para sa iya, susog sa pagmarhay kan sa iyang buot. Para sa kaumawan kan kamurawayan kan sa iyang grasya, na iwinaras sa to sa iyang namumutan. Sa iya igwa kita kan katubusan, huli kan sa iyang dugo. An kapatawadan kan mga kalapasan, susog sa kayamanan kan sa iyang grasya, na pinasaganan niya sa to, sa bilog na kadunungan, asin katadungan. Ipinaisi sa to ang misteryo kan sa iyang buot, susog sa iyang pagmarhay, na itinangro niya sa iya.
para sa palakaw kan kapanoan, kan mga panahon. Nabilugon ang gabos kay Kristo na pamayo, an mga nasa langit, asin an mga nasa daga. Sa iya nagkapalad man kita na mapili, kita na itinakda kan enot pa. Susog sa plano kan nagpapahaman kan gabos, susog sa hatol kan sa iyang buot. Tanganing mapa sa kaumawan kita kan sa iyang kamurawayan. Kitang enot na nagkaigwang paglaom ki Kristo. Sa iya kamuman, pagkadangog, kan tataramon nin katotoohan, na iyo an ibanghelyo, kan sa indong kaligtasan. Asin pagtubod dyan, tinandaan kamo kan banal na espiritu kan panuga, na iyo an aras kan satong pamana, para sa katubusan kan banwaan, na pinagalan kan Diyos, para masadiri, para sa kaumawan kan sa iyang kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindong na po kita gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kaguranan mapasaindo, Asin sa saimong Espiritu, ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosog ki San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Inapod niya sa iya ang 12, asin pinunan na suguon duwa-duwa. Tinarawan ning kapangyarihan sa mga maating espiritu. Tinugon na dai magdara nin ano sa dalan, kundi sugkod sana, ni tinapay, ni supot, ni kwarta sa saindang hagkos. Alagad nakasandalyas asin dai magsulot nin duwang bado. Sabi sa inda, sain man kamo magsakat nin harong, duman kamo magdagos sagkod na magluwas sali duman. Kung sa sarong lugar day kamo akuon, asin day kamo dangugon, maghali kamo duman asin pagpaga an alpog sa saindong mga bitis sa pagpatutuo laban sa inda. Pagluwas, nagharubay sinda
na magbarakli. Dakol na demonyo an pinaralayas ninda. Rinalahidanin lana ang dakol na may helang, asin binurulong. Amarhay na bareta kan satong kagurangnan. Pagubaw sa imo, Kristo. Matukaw po kita gabos pasat para sa paghinaniyog kan homilya. Diyos maray na ramrag po kaninyong amin. Kang nakaaging Domingo, pinag-istorya po sa satuyang ebanghelyo kung paanong sa pagmimisyon ni Jesus, day siya inako kan sa iyang kahimanwa. Nakamati po siya nin rejection, lalo na sa iyang mga kapamilya, mga pag-iiba. Siguro ba kung makulog na maray, kung sa ibang lugar, day siya inako. Pero mas makulog po sa pagmati na sa iyang pamilya, day siya inako. Alagad aramta na ang siring na eksperyensya day nagpaluya kay Jesus na magpadagos sa iyang misyon, sa iyang ginigibo. Kung kaya, maski nga ni day siya nagibo ning kadakol ng milagro sa iyang sadiring banwa, alagad pinagpadagos niya ang sa iyang misyon ning pagpapaumay, pagbubulong sa mga may helang, pagpalayas nin demonyo, asin pagbalangibog kang kahadean. Ini po si Jesus. Ngunya na Domingo, pinaghiras ni Jesus sa sayang mga disipulos an parihong misyon. Misyon ng pagpapaumay, pagpapalayas ng demonyo, asin pagpahayag kan paghahadi ng Diyos. Jesus is such a good mentor, a good coach, a good teacher. Kaya ito pong panahon, more informal po ang pagtutukdo. Almost like one-on-one. Kaya maging estudyante, there is what we call master and disciple relationship. Bako lang pong theory ang tinutukdo, pati po itong practical wisdom, how to do things. More informal, pero iyan ang paagi ng pagpapasa ng kaaraman. Siyempre sa mga panahon niya ngunyan, ang naaraman tang paagi ng pagpapasa ng kaaraman sa paagi kang formal schooling. So, duwang simana gayud po ngunyan, mapo na naman ang kralasihan. As in, normally, diyan kita nakakanood sa classroom. Pero aramta na sa modernong panahon, day sufficient po ang pag-aako ng kaaraman through classroom setting. No? Ngunyan may mga iba ng paagi. Siyempre sa social media, halos gabos na pwede tang gustong aramon na araman ta sa social media. Pero ang mga aki ang Inglesero dahil sa YouTube. So, almost practically everything ang YouTube nagpo-provide kan mga bagay na daita aram. Kaya, kadakol na mga paagi ng kaaraman. Halagad si Jesus sa pagtutuklo sa satuya, one-on-one. Sa iyang mga disipulos, buot niya na ituklo sa inda ang mga mahalagang bagay.
lalong-lalo na sa pagmimisyon. Tulong bagay ang pinapaabot sa tuya kang ebanghelyo, mantang ipinagpapasa ni Jesus ang sa iyang misyon sa iyang mga apostoles. Sa ebanghelyo na hinanyog nato, nagikang kay San Marcos, mahiling ta kung paanong sinugo ni Jesus ang 12 mga apostoles. Digi sa ebanghelyo, tulong bagay lang po ang gusto kong iras po sa Indo, sa paagi kang 3 C's, tulong letra C. Ang enot na punto po ang mapapanabit sa companion or companionship. Mahalaga po sa pagmimisyon na may katuwang kita sa satuyang pagmimisyon. Kaya sinabi ni Jesus, inapod niya ang 12, asin pinuunan na sugoon, duwa-duwa. Day niya sinugo na solo. Kung iisipon kung solo, bas dakul ko ta ang mas mahiwas ang madudumanan kaining kung individual ang pagsugo sa mga apostoles. Kaya lang ginibo niyang duwa-duwa. Ano kaya ang wisdom? Why 2? Maybe possibly man 3. Kundi 2 is enough. Tangani na may katuwang. Napaka mahalaga sa pagmimisyon na may support system. May mga tao na pwede tang mapaghaputan, makonsulta sa satuyang pagmimisyon. Tanganing pwede siyang magtama sa tuya, magtabang na ma-improve ang satuyang ginigibo. Halimbawa may advantage po kung sa satuyang mga ginigibo, igwa kita ning katuwang. Like sa bukasyonin pag-agom, nahiling ta kung paanong sa indong ginigibo may advantage ang mga magka-partner, may katuwang sa pagpapadakula kan mga aki. Sa pagtutok minsan ngunyan may assistant ang teacher, may nag-a-assist sa sarong aki sa pagtukdo. Minsan ang classroom management very difficult ngunyan, lalo na kung ang estudyante mo 40, talagang papasakitan ang teacher sa dakulaon na mga numero kang estudyante. Kaya sa ibang mga school, igwang garo nag-a-assist. Kasi mga bagay na dai na kayahon na kang sarong teacher, itong assistant niya, assisting teacher, iyo ang nagtatabang. So, iyan. Kadakul advantage po kung may katuwang kita, magiging magian ang sarong bagay na ginigibo niyato kung igwanin katuwang sa paggigibo. Kaya napakahalaga ining inaapod na companionship. Sa paglalakbay, mahalaga din mga pagsubok sa iyang pagkabuhay, nagpupuo na magluya sa iyang trabaho. Dahil nadidisganar. Kaya pinainutan na mismo ni Jesus ang sayang mga disipulos na sabi niya, kung sa sarong lugar day kamo akuon, asin day kamo dangugon, maghali kamo duman, asin pagpagaan alpog sa indong mga bitis sa pagpatutuo laban sa inda. Ano po ang kahulugan kang pagpagpag kan alpog? Aron po nindo sa pagmimisyon, talagang may experiensyan kita na pwedeng bakong marhay na eksperyensya. We cannot avoid that. Dawa sa anong bagay na kung sa'y nag-i-engage kita, maski sa tuyang trabaho, sa satuyang mga advocacies, sa satuyang mga mauot na gibuhon, pero may setbacks, may mga kadipisilan, may nag-aagihan kan mga kadipisilan, including si mga tao na pwedeng daiuyon sa imong ginigibo.
Pero dapat day ini magpaluya kan sa tuyang commitment. Nagibuhon ang dapatang gibuhon. Kung may mga negative experience po kita, iwalat na po yan. Day dapat in magpagabat kan sa tuyang buhay sa pagsagibo kang dapat niya itong gibuhon. Igwa po yung mga tao na magayon ang sa indang mga pangarap, ang sa indang mga ambisyon, ang sa indang mga kamautan sa pagkabuhay. Pero pag nag-aagi ining mga negative experiences, po na sindang nagluluya, nagpupundo na sinda, kaya mayo pong nahahaman. Ang advice sa tuya po ni Jesus, siguro bako naman pong bago ini, na dapat ang mga negative or mga toxic experiences magpaluya sa satuya. Sa iyang tataramon, ipalpag ang alpog. But sabi day magpadara sa mga negatibong mga eksperyensya. And in fact, pwede tayo na gamiton, hilingon sa mas positibong paagi to translate it o to convert stepping stones. Tangani mag-improve kita. Minsan may mga karahayan din. Minsan kung may mga arog ka ini dahil ini ang nagpapapusog sa satuya. Imbis na magpaluya, dapat magpapusog sa satuyang kamautan na ipadagos ko anong marhay na kaisipan niya to sa tuyang pagkabuhay. And much less vision na ipahayag ang kahade anin mahal na Diyos. Sabi ko nga ni, kadakol sa tuya, ang maray sa puon, pero sa kabangaan, pag nag-aagi na ning mga pagsubok, nagluluya na sa satuyang mga commitment sa satuyang ginigibo. Asin ang katulong C, iyo po ang confidence. Confidence in God. Ini po ang dahilan kung taano sa Ebanghelyo, nagpatanid ang kagurangnan. Na dai magdaranin anuman sa dalan, sugkod sana, ni tinapay, ni supot, ni kwarta, sa saindang hagkos. Nakasandalyas asin dai magsulot ning duwang bado. Sain man kamo magsakat nin harong, duman kamo magdago, sagkod na magluwas, hali duman. Ano ang mensahe? Why we should not carry so many things sa satuyang pagmimisyon? Siyempre, enot sa gabos, magiging dipisil ang paglalakbay kung permikitang kadakol na dara. Pwedeng maging kaulangan iyan sa satuyang paglalakbay. Imagine na nagta-travel ka, dara-dara mo ang kadakol na mga gamit, pasiguro kang perme. Ha? Sa imong pagmimisyon. And then, gusto mo perming igwa kang gabos. Day ko po malilingawan sa inot kong pagmimisyon o pag-apostolate. Day ko sigurado kung ano ang dudumanan ming lugar. Baka mayo duman yung pagkakan, baka kadakol na mayo duman. So, patago na may dara ako ning dilata. Pero talagang magabat palan kung may mga araw ka pa siguro, baka mayong magutom kami. Nag-iisip ako kang kahubinan sa apostolate bilang seminarista. Pero dawa palanday ka magdara ning anong bagay, sigurado man na kung ang ginigibom para sa kagurangnan, siguradong day ka man magugutom dahil kadakol ng mga tao ang pwedeng. But sabihan, ang mensahe ka Ebanghelyo is divine providence, confidence in God. Kung ikaw po nagmimisyon, itaom ang gabos sa kagurangnan. Bahala po ang kagurangnan. Sabi kayan, a laborer deserves his wage. Ang confidence ta, yaon sa kagurangnan, bako sa mga bagay ning kinaban. Once again, may mga tao na dahil talaga nagkukumit sa misyon dahil perming iniisip ninda, mayo akong makukuadyan, mayo ako sa dito, mayo akong makukuang anuman dyan sa gigibuhon kong iyan. Kung ang kaisipan mo,
permi itong dapat may security ka sa imong pagkabuhay. But our security in God, the security of a missionary is only in God. Kaya, ang ikatulong say nagsasabi sa tuya, confidence in God. Pagsarig sa mahal na Diyos. Yan ang importanteng kalidad. Kan sarong nagdisipulo, kan sarong nagsusunod sa kagurangnan. And through this gospel, pinapaabot sa satuya na kung kadako lang mga bagay ang nagiging kaulangan sa pagsunod sa kagurangnan, maybe the Lord will once again tell us, you are not worthy of heaven. Kaya sa pagikan ebanghelyong ini, magayon pong balikan ta ang satuyang identity as a disciple. Am I really a disciple of the Lord? Ano talaga ako nagsusunod sa kagurangnan o mas pipiliin ko pang susunodon ang sakuyang kabutan kisa kabutan ning kagurangnan? So, ang satuyang kasimbagan, pwedeng manlain-lain, depende kung saan na, yaon na kita saan, sa stage, kang satuyang discipleship, sa satuyang pagsunod sa kagurangnan. Kaya, ang ebanghelyo ngunyan, nagpapagirumdum liwat sa satuya, asin nag-aapod sa satuya, sa satuyang misyon, sa satuyang misyon na magsunod sa kagurangnan. But the Lord is calling us where we are. Say na daw kita ngunyan. And from where you are, there you respond to the Lord. Sana po mag-abot ang time, which not sometimes in the distant future, but if possible, as soon as we can, here I am, Lord. I come to do your will. Uya ako kagurangnan sa pagsunod sa imong kabuutan. Lugod kita maituturing na tunay ng mga disipulo ning kagurangnan sa pagpahayag, asin apostoles sa pagpahayag kan sa iyang kahadean, urog na ang pagbalangibog, kan pagbabakli, asin pagpapadagos, kan sa iyang kahadean. Amen. Matindog na po kita gabos sa pagrukyaw kan sa tong pagtubod. Tutupod ako sa samhan, kang lalangkan langit asin daga. Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangan pa. Pinangidam uli ka na Espiritu Santo, Virgen Maria, nasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinobo, inilig sa mga gadan, kani katulong nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, natutukaw sa too ng Diyos sa mga makakaman, aleduman mabalik sa pag-upo, sa mga buhay asin mga galang.
simbahan na Katoliko, sa parupa kinahabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin naman, sa buhay na daing kasagpuran. Ang Diyos Ama nag-alok sa to na maging mga ministro niya sa pagharubay kan marhay na bareta kan Ebanghelyo. Mamibi kita ngunyan para sa grasya na mamidbid ang dignidad kan sa tuyang misyon, asin sa dapat nakusog sa pag-utob kaini ang simbag kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan na naglalakbay, makadagka sa katawuhan na magbago kan sa indang buhay sa maimbod na pagsaksi ki Kristo sa tataramon asin sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga marahay na gibo kan misyonero sa mga banyagang lugar, makapaurog kan pagtubod, asin balusan sinda nindagyang ani. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga tataramon ni Jesus mag-erok sa puso kan mga magurang sa satuyang komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga nagehelang, asin an mga biyadi, makamate kan kaumayan asin ranga, na si Kristo sana an makakatao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang satong pamibi. Tanganing an mga paratubod na gadan, magkamit kan mga premyo, nin sa indang paghigos sa kahadean kan Diyos, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, ililusay mi sa imo ang samuyang kamautan. Tawi kami kan kusog na makasunod sa imo. Dawa sa muyang mga pagsubok, asing kasakitan, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Isusunod na po niya to ang gawi nin pagdolot.
Tindog po. Magpamibi ka matugang, tanganan sa kuwas sa idong atang, magkanigong akoon kan Diyos, amang makagamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan hilngaan mga atang, kan namimibing simbahan, asin sa pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. itaas sa mga puso, Initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matano sa sinakakaligtas, na dani si minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao, sa pagtios, pinara niya ang sa mga makasalan, sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkuran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto ng kalangitan. Kaya, kay bakang kadakol-dakol na angheles asin santos, nagawit kami sa imo, kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi, ang kagurangan, Diyos nin mga upo, Diyos nin mga upo, ang langit asin padukan si mong kamurawayan, Hosanna, Hosanna, sa kaligtasan. Aladan ang pinaliglig, sa ngalan ng katurangan, Hosanna, Tiglod po. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ning gabos sa kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pamanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkasya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tenian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinaw sa mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin mag-inom kaini. Tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadana sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak sa dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdam kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rexandro, asing kang gabos na klero. Siring man giramdama sa iyong pagkaherak. Ang sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asing ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen ina ang Diyos, ni San Jose na siyang esposo, ka mga banal apostoles sa singgabos sa santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan ka mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan,
tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kunya pagtubod kan sa imong simbahan, as ipapagkanigo ana siya mapatuninong as magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda ning katuninongan.
Matindog na po kita, gabos. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami na mantang ang mga atang inako, huli kang pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga, kan sa mong kaligtasan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po sa nagkapirang pagirumdom. Ngunyan na Petsa 16, sa tuyang mga altar servers po, magkakaigwa kang taunan na summer camp nagigibuon sa Goa Central School sa partido. Kaya siring po sa nasabi sa kapinunan, magkakaigwa po kita nin second collection bilang suporta sa indang formasyon. Padagos po ang enrollment sa Holy Cross Parochial School, ang Catholic School kang Nabwa. Mapon pa ang klase, ngunya na Lunes sa aga, ngunya na bulan na Hulyo. Ang Mass of the Holy Spirit gigibuhon po sa Petsa 1 kan Agosto na panginutan kan sa itong Arsobispo. Digdiman po gigibuhon ang pagbukas kan selebrasyon kan ika-25 anibersaryo kan pagmukna kan eskwelahan. Gigibuhan man po ang soft blessing kan atupan o itong roofing project na gikan po sa tuwing Easter Angel 2024, ini po sa second floor kang building. Sa Biyernes po, Petsa 19, sagkod Petsa 27, gigibuhan po ang nobinaryo sa Kumawan ni Inang Katipanan. Pinapagirumdom ang mga sponsors na isubmit po itong mga reply letter nindo po sa opisina kan sa tuyang parokya. Asin sa Sabado, Petsa 27, Besperas kang kapistahan ni Nuestra Señor di Katipanan, magkakaigwa po ng pista sa parokya. Matiripon po ang mga parokyano digdi sa patio sa panginot kan Barangay Pastoral Council para sa programa asin selebrasyon. Siring man ang Decorators Committee, liwat, nangangapudan na sa mga masunod na Domingo bago kang pagselebrar niya to kan kapiestahan o Paris Day, pwede man po kamong magdulot ng burak, mga prutas na ilalag po digdi sa altar. Sa Domingo, Petsa 28, yung kapiestahan ni Nuestra Señor di Katipanan, ang misa po papamayuhan ni Moy Reverendo Joel Bailon, ang obispo kan Legazpi, sa oras na alas 8 nin aga. Ang misa sa Tinagba, gigibuhon sa oras na alas 3 nin hapon. Mayo po nin misa sa Santa Elena sa aldaw na iyan. Ang Paris Renewal Experience na inot ng pinag-anunsyo kanakaaging mga Domingo, pinag-reschedule po sa Petsa 17 asin 18 kan Agosto. Kaya padagos po ang pag-imbitar sa mga parokyano na magbali asin magtaon ng panahon para sa nasabing renewal program kan sa tong parokya. Ngunyan po ang mga madre kang hermanas misioneras servidoras de la palabra, makikiulay po sa satuya para sa indang pinagpo-promote na magazine. So, inaapudan ko na po ang representante ninda. Yaon po digdi kay banyato sa simbahan ngunya na Domingo, Sister Susana Salazar, Sister Rocio Almeida, asin Sister Francis Roca. So, i-welcome po niya to ang sa tuyang bisita. Good morning po. Ako po si Sister Rosie, a missionary sister servant of the world. One way of our apostolate is we are promote this Catholic Evangelization magazine. The magazine has different articles for whole the family, couples, youths, kids. One of the articles says, does watching horror movies open the door to the devil?
Should Catholics watch horror movies? Remember, brothers and sisters, all things are permitted, but not all things are edifying. And also, other article says, mga rekomendasyon upang maging isang mabuting biyenan. Hopefully, you can bring this magazine. You can bring 2 or 3, support our apostolate, but evangelize your family. The donation of the magazine is 60 pesos. We will wait for you at the back po. Thank you very much. Iniimbitaran po ang magsaselebraring kumpleanyo na magrani po digdi sa inutan para sa blessing. Igwa po kitang nagsaselebrar ning kumpleanyo ngunya na aldaw. Pizza 14 magdigdi po sa inutan for the special blessing. Matindog na po ang gabos. Bendisyon para sa nagsaselebrar kang kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalang ng gabos no, sa kinaaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa pamibi para sa matugang niya mong nagsaselebrar kan sa indang kumpleanyo ngunyan, nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sindakan sa iyong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyon na mo sinda asin pakabanala, siring man sa indang pamilya, irayo sinda sa tentasyon, kahilangan, asin anuman nakatibaadan, tanganing danis silang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi, uli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyon ng kamukan Diyos sa magkakamhan anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.